Hello everyone, lamsogo norokno haini hai ani kwtal vlog o. Hinkhe naitongdi norok ani tini ni video no full and simple paithak jora ang tini tamo khai. Hinkhe ang tini khe nogo phaijak, nogo phaijak kaisa samung nangwi phaimani. Tabuk no sok phaijak. Khe tei bro ang mui songnai, tini ama sao desi tok song chalaina hinwi sini nokni, hinkhe naitongdi ta norok. Tok riphri laimani phungsa tokjagwi bini kwbai thaka. Mas masa kwlangna. Naitongdi nokno phunuk tong. Bini hapthek, nok duga sodi. Riphri lai jai wng tongla. Tokno. Ana hane riphri laimani ma chaliya. Kismat kharap. Se, tok riphri ma riphri leng hwnkhe mwkhwi chalaina hinwi. Naima se, ukoro. Ka sin ka uji o si bo kono ma kwkhwrang. Ma kiri tongkha. Tok baha, tok mangso wngwi eko mangso, wasong mangso painai kha. Mangso painai koi tabuk songwi tong. Mo songwi mai se ta mai bo kuchuk ha deba kai tong kapla. Hinkhe tokno bo riphri laima mas mali ang kaba. Tabuk mui mungkha mai chagra mangso, ko theng bwswk mosteng khe lebu kanya kha, piyaj raina kha, mai chagra. Ma talka kwchang chakha mairok sobai khe khobai khe, tei tabuk khe nogo thangsinai, nogo thangnai, dai songrok kisa habwi thangani bachai songno daini manwi sati khe kwlangjak khe twi rw phaijak nukhe bangor kisa habwi nogo thangsinai ta. Ama. Ama. Kosong bagwi songro sokpaijak. Ei, yana hala kisa, madam ji. Kasak. Yana hala. Ako na hala yang kisa. Mongkan basi kusu kasak ti. Okan dai. Nogong na. Hingke phaikhe bono se ma bang phaigra se omo khe dara kotorni bwsajla ta. Omo dai phadak khak dong. Nogo tlang. Noho da ko. Ani basi kasak te malai gana. Ei, twi rok chukui parcel khe nang na. Yang khe bani mwkhang bahai wng tongo, joli jagwi tongo omo haino. Mwkhang haino mobile no naisigwi mwkhang kosom wngwi tongo. Bamjakno hinwi khe uaising bai mang bamjakno phuru bo haino bo wng bam ma tongo. Kisisa bini gana ni kutul kheno rwngo. Hinkhe ba ma bam tongo tobo. Gunda suri nai. Sana bagwi se. Gunda suri na puko. Hinkhe chwng tabuk khe daisongno nongkhor phaikha ta, aro kok rok saya koi tongya, ang video tei khai manliya. Hinkhe tabuk nogo thangwi tongo, nogo thangwi nai norok malai siwan ta. Hinkhe nogo phai mani, nogo phai, nogo sok pai twi rok tukuya koi, kwtal kosom mai chana horo. Babu phai di hinmani bo. Chasuk ang takle kosom mai. Tini bagwi video aswkno hambai jotono ani video puila chini paithak jora naitongma bagwi.